tōna whānau tana whakaruruhau. Ko tōna iwi o Ngāti Whātua tōna kaingākau. Ko Te Haahi Rātana tōna piringa ka puta, ka ora. Ko Takutai Moana Wikiriwhi tōna ingoa. Ahakoa kua eke te kaumātua nei ki te 80, e whakapau tonu nei ia i ōna kaha ki te hāpai i te mana o tōna iwi, te awhi i te iti me te rahi, me te whakatairanga hoki i te rongopai o te Hāhi Rātana, i runga katoa i te wairua rangimārie. He kitenga kanohi, he hokinga mahara. Koirā ia te wairua i puta i te hunga whakaeke ki runga o Reweti marae, ki te whakanui i te huritau 80 o te kaumātua ringa raupa o Ngāti Whātua, a Takutai Moana Wikiriwhi. Ka hoki ake tātou ināianei ki te pā kāinga i whānau mai ai a Takutai ki te ao, ki Ōruawharo marae. Ahakoa haere ahau i oti ngā whakaritenga o tōku noho i ēnei wāhi katoa e pā atu ana mōku. Engari ka hoki mai ahau ki konei me te mōhio anō tōku tupuna i konei ko Haumoewārangi. Tau ana tamariki, ko Mauku, ko tērā tōku pupuri i te āhuatanga o tōku pānga i tēnei wā. Kei raro nei te wāhi whānau, whānau mai ahau. Āhua wareware ana te ingoa, engari horakau tawhiti atu tērā atu no wāhi a Rekireki. Horakau tawhiti ki te wāhi whānau ahau. I reira i noho ai ōku mātua nō tūpuna, i reira rātou e noho ana i tērā wā. Engari ka mārena taku pāpā, ka mārena ki taku māmā i reira, oh, i tēnei wā. Tō mātou marae i tērā tāima i te taha moana. Ehara ki konei. Mea hou katoa tēnei. Te kaupapa o ngā haere, ahakoa haere koe ki tēhea wāhi o te, o te kaipara o Ngāti Whātua i wēnei herenga wāhi, e, mā runga i te, mā runga i te poti. Pēnā ana i konei, ora kau huarahi, ma te hōiho kē te e mau i te tangata. Taku pāpā nō, a mea, nō te kaipara anō, nō mea, Arapawa. Nā roto mai i ngā āhuatanga pea o ngā haere, ka tūtaki rāua i a rāua, ka marena rāua i konei, ka noho rāua i konei. I konei, ka whānau ahau i konei, ka mea ai taku pāpā kia hangatia ana e ia tētahi wāhi e whare mōna. I mea atu au ki a koe te wāhi i tūngia ai tō mātou whare i runga ake nei. Engari, tini katoa te, i tōku mōhio. Ka aroha atu, ka aroha atu i ngā whare pērā. Ā, e mōhio ana au tēnei wāhi i tērā māu i te TV, i konei anō wērā whare e tūtū ana. Ka whakaaro ana au ki a au anō i te mea mahingia pērā e whare mō mātou. E tamariki tonu ana au, haere atu au ki te kura i raro nei, Prem me ngā, me ngā tamariki reira, taku tuakana, wāna, tāna kura i konei, haere ai, engari āhua kaumātua kē atu i a ia, e, horakau au e mahara ana i te āhuatanga wāna, engari nā tōku whakaaro ki te pray i waenganui i ngā tamariki. Ahakoa pēpi tonu ana au, horekau tawhiti i konei ki te kura, haere atu ki te tākaro me rātou. Engari ko wērā wētahi o āku kaupapa. Ka hoki mai mātou, ka mate te, te tuahine a taku pāpā i Reweti. Ko tērā te kaupapa i mauria mai, mauria mātou ki reira, te matenga o tana tuahine. Tae atu reira, ka mea rātou, Ka mea atu, kia noho tō mātou mākato ki reira, kia mahi ai tā tō mātou pāpā, e mahi ana rātou, e whakatō ana rātou i ngā paina, i ngā puke oneone o Rēweti, wērā wāhi Muriwai, i tērā taima. Ngā kaupapa i mahingia e taku pāpā i konei, e rua rātou, rāua tahi. Haere i konei ki Maungatūroto, ki Kaukapa, mahi ngā, ngā rori, nē? Ko wāna mahi wera. Haere mā runga i te hōiho. Haere mā runga i te hōiho. Engari, te haerenga ki Rēweti, Ka waihotia, ka kōrero pērātia rātou i reira, ka mea rātou noho koe i konei e mahi tāu kei konei. Engari ka rongo atu, ka tae mai i konei mātou, konei mātou, e marama, e rua marama pea, ngaro ana tō mātou pāpā i te mahi. I ngā Rāhoroi, ka hoki mai te Friday, Rāhoroi kei konei, ngā Rātapu kei konei, Te, a te mane, i te mane ka hoki anō ki, ki wā rātou, ki wā rāua mahi, mā runga anō i te hōiho. Ko tēnei te arohatanga e puake nei roto i tōku ngākau, te āhuatanga o tōku noho i konei. Engari horekau ahau i kite i pērā. Tamariki rawa pea tōku, tōku whakaaro. Engari ko tōku anō whakaaro anō ki taku pāpā, mahara ana ahau, Tae me noho ana mātou i konei, e mea, i mea, kitea, kitea ahau i a rātou e mea, patu poaka ana, ne, i raro ake i tō mātou kāinga i tērā taima. Engari ko wēnei wā tahi o ngā āhuatanga whāngai ki a rātou, wērā atu āhuatanga katoa. Engari tōku mōhio tēnei wāhi katoa i tērā taima e whakatō kai. Ngā kāri i tōku mahara ngā tāngata i noho rātou i konei. Te whakatō kai, wērā mea katoa. Te mea nui i konei, tō mātou whare whakamomiti raro nei. Te wā i haere mai a Tahu Pōtiki Wiremu Rātana, tae mai ki Te Hana, ka mauria mai mā runga i te poti ki konei. He huarahitanga o āna haere hei tāpui i te āhuatanga o ngā āhuatanga e pā atu ana ki a ia nei. Tōna taenga mai ki konei, muri mai tēnei mā runga i te poti ki Otematea. I reira ka kōrero taku māmā ki a Tahu Pōtiki Wiremu Rātana. Ā, pēnei ōna kōrero ki a ia, Haere mai ahau ki konei, kia tū ahau ki muri i a koe, kia kite ai wā mā, wāku tamariki i a koe. Kia kite ai wāku, e toru mātou i tērā wā, mea tāne katoa. Kia kite ai wāku tamariki ki a koe. Ka kōrero a Rātana, pēnei ōna kōrero, Ko, ko wai kei te ingoa tēnei? Ka mea a Rātana, ko Te Mepara te ingoa tēnei. Te Mepara. O, pai ana tēnā. Ngā ūnga ki ū koe ki ngā tohu o ēnei kōrero. Ko wai tēnei? Ko hau tērā te mea tuarua, nē? Ko taku tai moana tēnei. Puta ai wēnei kōrero e ia. Haere te tangata ki tāwāhi. E 400 māora ka ngaro te wairua o tēnei wāhi i a ia. Puta pērā wērā kōrero, te āhuatanga o tōku ingoa. E 400 mano, 400 mea, māora. I waho atu i tēnei, tēnei whenua. Ka ngaro te wairua roto i a koe. Ka whakaaro ana ahau ki ērā i te mea ko kaumātua ake ahau, ka whakaaro ana ahau ki ērā kōrero. Kei hea kē e raparapa ana te whānuitanga. Te nuinga o tātou ki ōku whakaaro, Ehara kei konei, kei Australia kē, Ahitereiria kē, tātou te nuinga o tātou e noho ana, tātou te Māori kei reira, haere rātou i te mahi. Engari ka whakaaro ahau ki a au anō, ahakoa pea, kei reira rātou, engari i te tūturutanga, te āhuatanga o tō rātou noho, kei roto i te āhuatanga o ā rātou, me mōhio ana ahau, hiki ana rātou i te āhuatanga o ā rātou noho i reira. Kia noho tonu ai te wairua Māori ki roto i a rātou. Wā rātou kapa haka wera mahingi ana rātou reira. Ka whakaaro ana au ki ēnei kōrero. Ahakoa te haere atu koe i tua atu i tērā maora, haere, 400 maora, maora, ka ngaro ēnei tūāhuatanga, ka whakaaro mehemea. me e tika ana wērā kōrero. Engari nāna wērā kōrero. E tae mai ki te mea pēpi o mātou, ka pātai wana kōrero. Ko wai kei te ingoa tēnei? Ka mea taku māmā ko Tāone te ingoa tēnei. Ka huri atu ki a ia, ki taku teina, haere koe i ngā wāhi katoa o te motu. Ngā taonga katoa o tēnei wāhi kei raro i a koe. Ko ēnei ngā kōrero i whakaputatia e ia ki a mātou mā katoa. Ka aroha atu i tōku mahara anō i te āhuatanga o ā mātou whakahaere whakamomiti i konei. Kōrero pēnei ana ahau i te āhuatanga anō i a au e haere ana i ngā whare i ngā whakamomiti koia mātou rā. Ko te mea nui e whakaarongia ana ahau i konei, i akongia ahau te āhuatanga tō mātou hāhi i konei. Ko tēnei te tai o ngā akoranga kei roto i tōku ngākau, te āhuatanga pēpi ana ahau, akongia ahau i konei. Mea nui. Nō reira, wēnei wētahi o ngā tohu. Engari i tōku mōhio, muri ake tēnei, ko tāku anō hiahia kia kite anō koe i te wāhi i whānau mai ahau i roto i tēnei ao. Tātou te iwi Māori, i āianei nā kia mauria tātou ki te, ki te hōhipera, kua whānau mai tātou i reira. Engari i ērā taima, mā ngā mātua anō, whānau mai mātou i roto i tēnei, tēnei ao. Ka tau atu rā tātou ki te urupā kei tua atu o te marae, ka hoki ngā mahara o takutai ki te hunga kua ngaro. He whānau tata mātou ki a mātou. Ki tōku ana mōhio, te āhua o tō mātou pāpā. Me rāua tahi tō mātou māmā. Te taha wairua, ka rāua, te hāpai wera tinga katoa. Ahakoa horekau ai i hiahia ke tū ai e e, e tūnga i roto i te hāhi. Engari ko tōna whakapono tūturu i roto i a ia. Mm. Engari ko wēnei wētahi o ngā whakaaro e pā atu ana i tēnei o tātou. Ka hoki ngā mahara ki tana hoa rangatira, ki a Vairi. Ki te taha i tana pāpā, Nō Hokianga, ne? Waimamaku. Engari, ko mārena kē a ia i mua atu i hoi nō ko tāku i haere ahau ki mea, ki Pōneke, nō i reira, nāna ahau i atawhai i reira. Ko tērā ngā tūhonotanga i tūhono ai māua. Ka hoki mai ahau ki te kāinga, ka uru mai a ia i a au. Ka mārena māua i Rēweti. I reira ka mārena māu, a tūtū ai tō māua noho, hoki mai ana. Mehemea kaupapa kei te marae, o, ko haere atu i reira, kore, kore haere mai ki konei. Engari mehemea horekau e mea pā atu nei ki ērā wāhi, o, ko haere tika mai ki konei. Engari, hoki atu mātou, haere atu mātou i Rēweti, o, a taima katoa hoki, hoki mai ana mātou ki konei. Ngā mea tamai, mea tāne, ne, o mātou. Hokihoki mai ana. Engari ngā mea wāhine ka noho tonu rātou i reira. Mm. Te wairua o tēnei wāhi, i noho kei ki runga i a mātou tukutuku. Te mea i whā, tōku ana whakaaro i whānau i mai ai mātou i konei. Ka tau mai rā ki roto i te poho o Manawanui, ka hoki ngā mahara o takutai ki tana tamarikitanga. Tō mātou taenga ki. Ki Rēweti ko āhua kaumātua katoa mātou. Ko āhua kaumātua. Ā, te whānautanga mai o mātou tuahine, pai ana haere ki te kura wera tū āhuatanga katoa. E rua māua i haere ki me Avondale. Ko te mea ko hau, Me te mea tāne ana te teina ki a haere māua ki Avondale. Engari wera atu, haere ki te mea kura i mea high school i Helens, Te Oro. I reira haere rātou. Engari ko te mea nui e aroha tonu ana ki taku māmā, ki taku pāpā, tō rātou kaha. Horekau mātauranga i roto i a rāua tahi, horekau mātauranga. Engari i mōhio rātou, i whakaaro ai rātou, he mea nui tēnei kia whiwhi mātou i te mātauranga hei, Hei ako i a mātou, hei oranga anō mō mātou te āhuatanga o ā mātou noho. Ko tēnā tō mātou noho mai i tērā time. I a au e haere ana i te kura, Avondale, tae atu au ki te, ki te ono o ngā karaehe. Engari i muri ake i tērā, ka uru atu au ki roto i te poutāpeta, i mahi ahau i roto i te poutāpeta. Ka nuku mai ahau ki Akarana, poutāpeta ana i reira. I roto i te poutāpeta, ka nuku atu au ki mea, ki Pūtāru. Mahi ahau i reira. Horekau au mōhio pea te roa tōku noho i reira. Ka mutu ahau i reira, ka, ka haere atu au wētahi anō o ōku whānau. Wētahi anō o ōku whānau i haere mai i mea noho ana i mea Pūtāru, i mea i Te Awamutu, Kirikiri. Ka nuku mai ahau kia noho tahi atu ki waenganui i a rātou. Engari i tērā wā, Ka āhua hoki mai ki te kāinga, ko kitea tētahi hoa mōku. Kitea tētahi hoa mōku, nuku, nuku mai ki te kāinga, ā, mahi ahau ki roto i te reriwē. Engari ka hōmaitia te reriwē tētahi whare mōku i Te Awaroa, i reira ka mahi au i te teihana, ā, muri ake tērā, mahi ana i te teihana, Ka nukuhia ahau ngā wāhi katoa o reira, engari muri ake i tērā ka nukuhia mai ahau ki Ōtāhu. Mahi ahau i te reriwe i reira, tae atu ki te mutunga o āku mahi. So, kua tae ki te 60. He tokotoru mātou. Taku tuakana, taku teina, i mahi katoa mātou i reira. Mm. I a ia i noho me wāna mahi katoa, ko ai, ki ōku whakaaro, ko ia te mea teitei o mātou. I mahi i roto i te teihana o Akarana, a haere ki Rotorua, wērā wāhi, Pūtāru, wērā wāhi. Engari ka mārena, ka noho puku i tētahi wāhi. Mm. Ka hoki atu nei ki Akarana, whakatūngia e whare, ka hoki ana ka mutu āna mahi i reira. Mm. Engari, uh, uh, toro tana whare i te ahi, ne? E, i reira, muri mai, horekau i roa, muri mai ka mate. Engari, o tērā te taku uh, teina mahi ai i Pōneke. O ana mahi katoa e ruati ngā mahi o ngā mīhini wera mea katoa, o ana mahi wera. Engari, ko ia te mea, a tae mea haere ana ki Pōneke te noho atu koe i a ia, haere mātu. Engari, i te āhuatanga o ana mahi, Horakau tino uru atu ki te wāhi e mahi nā rātou. Engari, ka aroha atu ana i te āhuatanga. Noho pea tētahi wiki, rua wiki, toru wiki i reira, ka hoki mai te kāinga. Engari ko te mea nui, i haere atu te reira mō te hararei. I tōku i taha i taku teina. I te taima e noho ana i Pōneke, I reira ka tūtaki atu au i a ia. Mm. Tōku hokinga mai ki te wā kāinga. Hoki mai au i te kāinga, i reira i tōku mātu whare, i mea Reweti, i reira ka ū pono māua. Ka mea taku māmā kia mārena māua, mārena māua i Reweti. So ka noho māua i Ōtāhu, i te taima e noho ana au i te mahi ana au i te mea, te reriwai. Tērā te, te āhua i tūtaki. Ai nō, nō Ngāpuhi Ngāti Whātua, nō mea, tērā taha o te, wai e te wai te wā, o ērā wāhi o Hokianga. Engari, 10 tau i tōna matenga i a ia nei. Ka aroha atu. Ka mea te matenga i mea atu nāku i mea i mau tika atu ki ō Ruawharo, mau tikangia atu au ki ō Ruawharo. Engari te taenga atu i reira, ka hoki mai, Waimamaku! I whānau mai ai i reira, Waimaka, e tae i tana pāpā. I reira ka tae mai tōna iwi i reira ki te kōrero. Engari i te matenga tuku wā, horekau ahau i hiahia kia roa ki waho, kia hua, kia horo tāku urunga atu ki roto i te mea, i te marae, ki ōkona whakaaro. Ehara, ahakoa pēhea wāku kōrero i waho, Horekau tērā wāhi te whā wāhi tūturutanga hei whakatūtuki i ngā kaupapatanga mōna. So ka horo ōku whakaaro te mau atu i a ia ki te wā kāinga ki Ōruawhao. Te taenga mai o Waimamaku ki reira, ka kōrero atu tō mātou haere mai ki konei, tiki mai tō mātou whaea ki mauri ai ia ki te wā kāinga. Engari horekau au i kōrero, ā, i kōrero ahau ki ngā kaikōrero reira. Ko hau te, te mea, te tāne, horekau e, e tika ana, māku e kora, mā te whānau ana te kāinga e kora. Ā, pē āhua pērā atu hau ki a rātou. Ko tāku hiahia tēnei, kia noho ai ia ki konei. Ā, ka hoki rātou, ā, Waimamaka, tanumia ki ko ia, he mea, kī pai, kī pai te tangata. I te muta i te matenga o taku hoa. Ā, i te taima i a au i mea, i Ōtāhu mahi ana i runga i te reriwea, ā, ko wai kē te kaumātua nei, ko a ia te kaiwhakahaere ngā tikanga o te Hāhi Rātana e noho ana i Ōtara. Ka mea ia, ko tōku hiahia kia tūngia ai ahau hei āpotoro rēhita, A tūngi ahau i mea, i Māngere. E apa, engari e noho ana ahau i ma, Ōtāhu, ne? Mahi ana ahau i Ōtāhu, engari ko te wāhi kua whakaritea, ka haere e Pāriha mōku kei Māngere. Ko tērā te tīmatanga o tōku tūnga, Āpotoro Rehita. Ka hoki, hoki mai ki Rēweti, ā, ka hoki mai ki mea, ki Ōrākei, Ā, tērā tūnga e tare nei runga i a. Ki ōku whakaaro, te āhuatanga, tōku tūnga, tōku hokinga mai ki mea, ki Ōrākei, horekau au mōhio tūturu i ngā kaupapa katoa o tērā wāhi. Engari ko te taha wairua, ko tērā te utunga i runga e tohu ana i runga i a au. Ngā mahi o te mahingia e au, I ki konei, ki, ki Ōrākei, i tōku whakaaro, te nuinga o ērā mahi katoa i roto i te tohu wairua. Whakapoere i ngā whare i Ākarana katoa, wāku mahi anō ki a rātou, ā, tāngata e mea rātou o kia whakapoeretia ana e hau ā rātou whare, engari ko te taha wairua anō i whakaritea rātou e whakapoeretanga māku tō rātou whare. Ka mea atu hoki a rātou muri mai tō mātou, tō mātou mahi kaupapa, te whakapoere tō rātou whare. Ka mea atu hoki a rātou, ahau, ki a au, ko te tā wairua kē kei runga i a koe, kei runga i a au e kōrero nei ahau ki a koe. Engari, nāu ahau i karanga. Tōku taenga mai ki konei, i tōu karanga, i tāu ana hiahia, hei whakahono atu te wairua ki roto i tēnei wāhi, hei whakaara i tēnei wāhi. Ko mahingia ahau tērā kaupapa. Engari tōku taenga mai ki konei, haere mai Ngāti Whātua tō karanga ki au. Engari te wairua i whakaritea, I haere mai ahau ko te tā wairua kei roto nei tōku hāhi. Horekau ahau, horekau koe e kite ana i au. He mihi pērā tēnei ki a rātou. Horekau koe e kite ana i au, i au. Ā, ko te wairuatanga i whakaritea, i whakapoeretanga o te wāhi nei, i whakapuakitia ahau ki a koe. Haere mai ki roto i tōku whare i Ōrākei, ki Tumutumu whenua. I reira ka kite koe tūturutanga mōka. Ko ēnei wāku kōrero ki a rātou. Hei honohono i te āhuatanga, hei whakakī i te āhuatanga, whakapuaretia hau ērā whare katoa. Ehara i te mea kia whakapuaretia ki ngā tāngata nō rātou tērā wāhi, engari kia hono ai te wairua i whakaritea hei whakatūnga i te wāhi raka me te hononga anō o Ngāti Whātua kia tūpiri atu tō rātou karanga ki a au, karanga ana ki te, ki te kāinga, ki te tumutumu whenua. I konei tātou ka whakarongo ki te hononga a Takutai ki te marae o Rākei. Ka tae ōku tau ki te 60 tau, 60 aku tau, ka, ka mutu ahau i te mahi i te reriwea. Ā, kei roto i ērā tū āhuatanga i tono pērā ai. I konei ahau e noho ana i a, i mea, i, i Māngere i tērā taima. Mahi ana ahau i mea. Engari ka nukuhia mai ahau ki Newmarket. Mahi ahau i Newmarket, ka mutu ahau i te mahi i reira. Engari i reira ka mōhio a, a, a Happy. E whakareni ana ahau i te hoki ki Rēweti. Ka mea mai, māna e, e hanga i tētahi wāhi e noho ana mōku i konei. Ko tēnei te āhuatanga i tae mai ai ahau ki konei. Horekau ōku whakaaro i tēnei konei i tērā tau, engari i mōhio ahau ngā herenga o tēnei wāhi pānui ki tērā o tātou marae i Rēweti. I reira mātou e noho ana. I ōku whakaaro, Ko tērā te āhuatanga i kite ai a Happy Pihima ki a au, tōna mōhio ana ki tōku whakapapa o ērā tū āhuatanga, ngā herenga katoa o tēnei wāhi. Puta ai wērā kōrero, mehemea taea e ahau te nuku mai ki konei. Ko tēnei, homaitia rā tētahi whare e raro nei, e noho mōku me taku hoa, noho māu i konei. I raro i reira ka haere mai te Rātātu Waikato Te Poea. Ka noho i tōku mōhio, ka noho ai ia i mea i waenganui i a Ngāti Whātua i raro. Hei whakaherea te āhuatanga e painga ana mō te noho o Ngāti Whātua i reira. Tērā taima e hiahia ana te Pākehā kia, kia nuku. Kia nuku i tērā wāhi, ehara i te mea kia nuku mai i konei, engari kia nuku rātou. E mōhio ana ahau wētahi o ngā wāhi i tohungia ki haere rātou mea ki Māngere kia noho rātou i ērā wāhi. I tōku anō mōhio, i tōku rongo. Engari i te mutunga o tō rātou mea ka whiwhi rātou i konei. Ērā taha moana puke i konei. Hiahiatia te Pākehā e tū ngā whare mō rātou. Engari ko Hoepa, ko Te Hoepa tētahi o ngā tāngata e mea horakau tika ana. Nō mātou kē tēnei, nō Ngāti Whātua kē tēnei wāhi. I karangatia te wāhi nei kia te ingoa kia Tumutumuwhenua i roto i te āhuatanga o te kete o o rātou ngā tāngata i konei, i tērā tāima, i hangatia tēnei wāhi. Te mōhio ana au te tūturutanga o ngā tāngata katoa i konei, hihia rātou te ingoa o te whare i Rararaka, ki mauri mai a rātou ki konei. E mahara ana au, tae mai raro, kia mauria mai te oneone o raro, Kia āhei te takoto i konei e whakatūnga ana e marae ki konei. Mōhio ana ahau e Hāhi Rātana, e whaka, ko wareware ahau ko, ko wai te āpōtoro i tērā taima. Engari āhua kī ana ngā tāngata, i mauria mai te oneone o raro kia takoto ai ki konei, kia tūngia ai e whare ki konei. Engari i tūngia, i roto i ngā āhuatanga o ngā tāngata katoa i mōhio rātou ngā herenga, ā, wā rātou pānga ki a Ngāti Whātua. Te whānautanga mai o te Hāhi Rātana, kī kē atu te Hāhi Rātana i te hopu i te taha o te wairua, ki mua i te aroro tātou ariki. Ā, kāhorengia te whakapapa tahi anō tō tātou nohonga i tēnei ao, ko Ihowa ngā mano, horekau atu i tua atu i a ia, ko tērā te whakapapa i whakataungia E noho ana mā mātou i runga i te mata o te whenua. Nō reira, kei roto i ēnei tūāhuatanga, ka noho ahau ahakoa tēhea wāhi. Ngā hōpū anō, pā ai ki taku pāpā, taku māmā, rāua tahi. Ko ēnei wētahi o ngā tohu atu i noho ai ahau i konei, engari ko te tangata i nāna i whakarite te kaupapa e noho ai mō konei, mōku i konei, ko Happy PM. Ko Neira Glavish tētahi kua roa e mahi tahi ana me te koroua nei, a Takutai Moana Wikiriwhi. I ahua, ko ahua kaumātua kē au ka tūtaki atu au, kua mārena kē au, kua whai tamariki kē au ka tūtaki atu au ki tēnei o ō tātou kaumātua i roto o te kaipara, i roto o te kaipara I reira tana pāpā e noho ana ki roto o Rewiti, ā, otirā, ā, me wana tuahine i reira e noho ana, ā, me te whānau o ngā Wikiriwhi. Ka mutu, ā, he tangata tino piripono ki tana hāhi Rātana. Piripono, he tangata, ā, e taea ia te haere, ā, ki ngā tōpito katoa o te ao me kī, mēnā e karangahia ana a ia, ā, mō te Hāhi Rātana. Ka tae atu ia hakoa ki hea. Nā, i roto i wēnā, ā, wētahi o ā mātou whānau i roto o te Kaipara, ā, he Rātana, ā, ā mātou ngā hoa aroha, Ā, i puta te kōrero e tō mātou tupuna whaea a, a, a Nani a Te Mōhiri Te Rangi e kōrero pēnei ana, Ina haere koutou ki te karakia, ina āmine mai ana te minita me āmine te katoa. Ina āe mai ana te āpōtoro me āe te katoa. Ā, nā koutou i hakai te haere ki roto i tēnā karakia. Ko wai te minita, te apotoro rānei, me Hakai, te katoa. Nā, i runga i wēnā akonga, ā, ka haere mātou ki roto i ngā hui ā, karakia, ā, whakamoemiti e te kaumātua nei, ā, tautoko atu mātou i wāna me ngā karakia katoa. Tata i a ia. I roto i tēnā ka, ka noho ia i runga i te taumata, ngā taumata o roto o te kaipara, ā, he tangata, ko ngā whānau katoa e huri atu ana ki a ia, ā, ki te ata, ā, kōrero ki a ia ngā mea pā ki runga, ā, ki a ia ngā mea pā ana ki runga ki te whānau. Ko te mea kē mō ngā whānau, hakoa he aha. Mena hiahiangia ana te kaumātua rā, ka tae atu te kaumātua rā te kite i a rātou. Hakoa ko wai te whānau, ā, hakoa he aha te kaupapa, he aroha tōna, ā, ki ngā whānau katoa, hakoa ko wai. Āe, he, he, e, e haere tonu ana tēnā kaupapa i a ia i te rā nei. Ā, hakoa he aha te tono ki a ia, Ka tae atu ia. Ka whakarongo tātou ināianei ki a Jesse Pene, he irāmutu nā Takutai Moana Wikiriwhi. Hai tōku mōhihotanga mōna i whānau mai ia i roto o Ruawharo. Ko tōna māmā He tuahine ki tōku koroua. Koirā te tatau nei nā whanaungatanga. I haere ia ki te kura tuatahi i taua wā he, he kura Māori i Ōruawharo. Āe, ko tōna pāpā he hemana nō Rewiti, nō Te Tāu. Nō ēnei iwi. Um, āe, i, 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 te, i te wā e tamariki ana au, tōku mahara mōna, uh, tōna mahi i te hāhi, he tangata kaha ki te kauhau, i te wā hoki mai ia i ki te kāinga, uh, mā te apotoro te kāinga kaha hoatu te kauhau ki a ia, ahakoa he te hui, he hui mate, he hura kohatu, he mārena, nā rātou ka tukuna te kauhau ki a ia ki te, ki te kauhau te rongopai o te hāhi, te māramatanga ki te iwi. Tangata kaha ki te kauhau, tino roa tana mahi i te kauhau, mō mātou te rangatahi, āhua hoaha mātou engari, ko te hohunutanga wana kauhau. Mārama, mārama i ngā āhuatanga o te maramatanga. Tino hōhonu wana inoi, wana whakamārama kōrero e pā ana ki te hāhi me te maramatanga. Mō ngā kaumātua, ngā kuikuia tino rawe ki te rongo, engari i te wā tamariki au, tangata kaha ki te haere tonu wāna kōrero i te whakamoemiti. Ētahi wā, a muri te hakamoemiti, kei a ia anō ngā kōrero, he wāhi māna ki te whakamārama ki te iwi e pā ana ki tō mātou Ngāti Whātuatanga, ō mātou Ōruawharotanga, ō mātou uri ōhautanga. Kei roto i te hāpori me kī, ā, ngā tāngata e titiro atu ana ki te kaumātua nei, e karanga ana i te kaumātua nei, māna e haere ki te whakatapu ake i ā rātou kaipuke, wā rātou waka noiho nei, wā rātou whare, wā rātou kāinga, ā, ka maharau tētahi i karangahia ai ia te haere ki te haka tapu i te whare nei. E hiahia ana rātou kia pai ai tō rātou whare. A ka haere ia waenganui a me kī rima karaka, ono karaka i te ata, a haere atu ana ia, pātōtō haere atu ana ki ngā pātū o te whare nei, a ka tae ki te kuaha, tae ia ka, ka tuku atu i wana karakia, a, a muri iho ake te tukuna atu a wana karakia, tae ia ka pātai atu, Hena koa? A, he aha koa te ingoa o te whare nei? Ka tīmata te nuinga ki te kata. Taie ka huri atu, e ko tāna, He aha koa te ingoa o te whare nei? Ka puta ai te korero o tetahi o ratou, Oh, ko te Cock and Bull. E ko tāna, Te aha? Oh, ko te Cock and Bull. Tīmata atu anō i e wana kōrero, e hakatapu ana i te ingoa o te Cock and Bull o tēnei whare. Oh, e mara. Kīhai mutu te karakia i te hunga e kata ana a muri i waho i o ake i a ia, kata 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 ana rātou au e mara. Nā, koia wena ko ngā mea, ka mutu māna e kōrero, ho, kei a ia te kata. Tu atu i tēnā, māna e hakapuare ngā whare wēnā mea, tae atu ki ngā whare e hia kakenga. o, o, o ngā, o ngā, ngā whare nei hihia ana kia haere ia, me tō mātou mōhio e kore taea ia te kake ake i ngā tepena. E ka tāna, oh, he, he rātanau, e, horekau take āku kake atu i ngā tepena. Koia tēnā ko te whakapono o te Rātana. Tū atu ia ki te tuku i wana karakia, ko ngā anahera kē e tono atu ana kia kake atu i ngā tepena, hakoa pēhea te teitei o te whare. Na, i runga i tēnā, kōna anō ia karakia ai, oti atu ki wāna, horekau tangata, ā, ā, hakahē, ā, hakataunu rānei. Hoi nō, te mea oti i te kaumātua rā, koia tēnā. He tangata tino rangimārie. He kaupapa anō tērā te whakatauaki mō mātou Ngāti Whātua. Ngāti Whātua whakaiti. Āe, kua poto te whakatauaki, engari ko te hohunetanga o te tikanga ki roto. He ata take kā mātau haere whakamua tō mātau, e, ko koutou te tangata whenua. Waiho mo tētahi atu ki te kōrero wērā kōrero. Engari, manaaki tiaki ko rātou he manuhiri. Manaaki tiaki rātou i te wā ka tae rātou i waenganui i a mātou. Tino rawe wēnā kōrero. Tino rawe wēnā kōrero o te takutai. And, kāre ia kia kaha wāna kōrero. Kōrero i runga i te rangimārie tōna āhua i ngā wā katoa. Wera, koe nōku nā mahoro mō tērā karaua. Me kī koia te kaumātua, koia te tangata o Ngāti Whātua whānui. I hakakake atu rā ia i ngā, i te ingoa o Ngāti Whātua kia teitei rawa atu i roto i wāna haerenga. Āe, tino, tino Haka miharo, ka mutu hakoa wetahi wā, oh, e marama ana e karakia. Ka hakoa pēhea te korero, kei ahau te mea atu ki a ia, oh, ā, ā, hena koa haka karakiangia wā tātou kau, ka mutu kau e tatari kia makariri rānō ngā kai ka mutu tō karakia. E ko tāna, ina korero pēnā atu au ki a ia, e mara, tata te ao te pō, ka mutu tana karakia. Ko rongo, ko mōhio au i a ia nei na, kau e korero pēnā atu ki a ia, just hoi no tukuna atu māna anō wana karakia e haka haere. E mea atu ei, i tū atu ngā karakia e kore rawa e hoki muri. Pai, pai te tīmatanga ake, tae atu ki te mutunga, tangata whakapono, piripono. Āe, he mea ata, ata, he, he mea ata hakaaro, he mea ata tirotiro, e. te nuinga o tana piripono me tana kaha i roto i wana karakia. Ae, kore whara te tangata i a ia, hoino ka makariri wo kai, engari e kore rawa e whara te tangata i a ia, e kore. Koira te, te, te kaha mo tōna oranga, i roto i tōna whakapono ki tōna māramatanga. Kaha nei ia ki te haere ki te mahi ēnei uma, mo te Ngāti Whātua, mō tōna hāhi, mō tōna māramatanga anō hoki. Ā, i roto i tērā, ia rā, ka tuku whakamoemiti i te ata, i te pō. Ā, nā tikanga o te hāhi. Mēnā ka tae te waea, te, te, te karanga māna ki te haere ki te mahi wana mahi, ā, karekau he take ki a ia. Ko te pai o tērā, ka kite ngā iwi o Tāmaki, ngā manuhiri, ko wai te whakamua mō ēnei mahi, mō tōna Ngāti Whātuatanga, mō tōna māramatanga, mō tōna hāhitanga. Koira tana kaha, koina tana oranga i roto i tana mahi, i roto i te māramatanga ki te, ki te mahi, koina ka kite i tōna āhua, huh, āhua pai tana hanga. He aha ai? Ka mahi e ia tōna hāhi, mahi o te māramatanga i te tuatahi, kei roto i tēnā, ko Pikitia-ore te kaha o te māramatanga o ērā āhuatanga katoa. Āe rā, karekau he take tērā mōna ki te mahi ērā mahi. Ka tahuri ake tātou ināianei ki ngā whakaaro o taku tai mō ngā tohu whakanui i a ia i roto i ngā tau. Ki a au, horekau e titiro ana te tangata. Horekau e titiro ana au ki ērā tau. Engari i tōku mōhio, horekau rātou i mea mai ki a au, ka whiwhi koe i wēnei. I tōku whiwhinga i wērā mea katoa ka homaitia rātou. Ehara i te mea nā roto mai wā rātou tohu mai ki a au. Engari, tātū mā katoa te Māori, Tū tātou, i roto i wā rātou, wā tātou tūnga, kei hea kē atu. Me kaha tātou te hāpai ngā tikanga katoa i roto i wā tātou, kua whiwhi tātou i tērā kaupapa, tērā mahi. Pērā ana ki te, ki Waipapa, ki mea. Ngā mihi katoa reira, e hōmai tēnā rātou ki a. Ahakoa ko wai o rātou kei reira, ko hau te kaimihi. I te mea ōku pānga anō ki a Ngāti Whātua, ka hōmai ki a rātou ki a. Kei roto i ēnei tū āhuatanga, ehara nāku i tohu ki hōmai ki a rātou ērā kau. Engari kei roto i ngā tohu anō kei roto i tōku ngākau e hāpai ngā tikanga anō mō mātou. I tae atu rā ki roto o Pōneke noa atu, ā, rongo kau ake mātou te kaumātua nei, hau e mara kei Pōneke noa atu. Huri kau ake, hau e mara kei roto o Whangarei kē. Nā, i runga i wēnā, ka mutu māna anō ia e taraiwa. Kei a ia tētahi āhua taraiwa motokā nei nā, oh, e mara ora kau tangata hiahia ana te haere tahi atu ki a ia. Kei a ia, kei runga tana hope kē, tētahi o ana ringaringa, tētahi kei runga i tana, te wira tana motokā. Tere te haere, ko ia te kaumātua e hia raini ngā tīkiti kua whiwhi nei ia mō te tere o tana haere. Hākoa tēnā, kata ana ia, haere ana ia i wāna mahi, āe, i whiwhi atu ia, ā, hakoa i tana tākutatanga. Kua whiwhi tākutatanga i runga i te tākutatanga. Ka mea, oh, e mara kei tō ingoa ko tākuta, takutai, ā, tākuta, ka, ka mutu, ā, ā, e ko tāna, ā, hoi nō, hoi nō, kia tae atu au ki te, ā, whakamoemiti ki Ōrākei a te Rātapu, hoi nō tāku whakaaro ana, hakoa e hia rā ngā tākutatanga ko hipangia ki runga ki a ia, hoi nō tāna e hakaaro ana, Ā te Rātapu kia tae atu au ki te whare whakamoemiti ki roto o Ōkahu ā te Rātapu nei. Nā. Āe, he tangata, ā, hakoa he aha ngā, ngā karahipi, ngā tākuta tanga ka hipangia ki runga ki a ia, ko taua āhua rā anō, te kaumātua rā. Ko wai hihi ana te kōrero ki a ia, ahakoa mena ko te Kāwana Tianara o tēnei whenua, ahakoa mena ko tētahi o ngā tāngata e, e whai ora ana, āe, ā, E taea e rātou katoa te kōrero atu ki a ia. Ka noho ia, ka āta kōrero ia ki a rātou. Ko ia te, te, te kanuhi mōrehu mutunga o te whānau, ā, i runga i, i te nuinga o ā mātou marae, ā, o roto o te Kaipara, ā, a ia, tōna marae ake ko Oruawharo. Ā, engari, E taea e te mea, ngā marae katoa kei roto o Ngāti Whātua nōna katoa wēnā marae, hakoa ko tēhea marae. Ā, engari te wāhi, ā, kaingākau mōna, te marae kaingākau mōna, ā, ko Oruawharo. Nā, ko te, ko te tino tautoko o tēnā kōrero, I nehua ia i tana wahine ki tērā o ngā marae, ki Oruawharo. Ka mutu tana wahine, he wahine tino ngākau nei na, he wahine manaaki tangata, manaaki tangata. Tae kau ake ki tō rāua kāinga kona noa mahi kai. Ahakoa he aha, ka mutu te tangi o tōna reo ki tana hoa, ā, me, me te kaumātua rā ki a ia, ā, te tangi o tōna reo ki tana hoa rangatira, rāua tahi ki a rāua he hūmārie ātaahua tō tātou kaumātua nei i tēnei wā tonu, ā, kei roto o Manawanui, nāna i haka ingoa a te whenua ko Whātua Kaimārie hei, hei hoa mō te whare nui o Manawanui, ā, te whare hui, ā, marae katoa, ā, mō te hunga, ā, e, e whai atu ana i te oranga hinengaro i tēnei wā. Ā, koia te kaumātua. Ā, haurua o te waru karaka ia rā, ia rā, ko tae noa atu kē ia ki tana tari, na, karangahia atu te katoa o ngā kaimahi kia kuhu, kuhu atu ki roto i te whare, kia karakia rātou mō te tīmatanga ake o tō rātou rā. Ia rā, ia rā, ia rā, Horekau huringa, hoeno haere atu ana te kaumātua rā. I wēnei rā i roto i ngā huringa o Tāmaki, o, o ADHB nei, ā, i tēnei wā, ā, ko riro ko ahau kē, ā, te kaiawhi ake i tō tātou kaumātua. Ā, e hari marika atu ana au, ā, i te mea, Wētahi wā ka inoingia ai te kaumātua mena ka taea ia te haere i te mahi wētahi mahi, e kore rawa ia e mea, oh e kāore e kore taea au. E kore. Ahakoa tana ngenge, haere atu ia i ngā tono a ngā tāngata katoa. Ā, ko riro mai i a ia nēnā, ko ahau te kaiawhi ake i a ia, Ā, kei ahau te mea kāore e kore rawa taea e te kaumātua, kua ngenge, ā, me hoki mai anō ā tētahi rā, ā, i te mea, ina kāhorengia noa iho, ko mamae ko te kaumātua. Nā, ko mea atu e au, ā, mō tēnei wā anahe, kaua, e kore taea. Engari, ā, ā tētahi kē atu wā hoki mai anō. Nā, ka rarata te noho a te kaumātua, kīhai whara i te tangata i a ia. Nā, I runga i wēnā mea, ko ngā hunga e rapu ana i tēnei wā, e whai atu ana i te oranga mō tō rātou hinengaro, ā, kei a rātou te haere ki te kaumātua, hoi nō te noho, te iana noa iho, te korero noa iho, ā, tae ki tō rātou wā haere, kua haere rātou, ā, engari mōhio ana rātou hakoa, mena hiahia ana rātou i te kaumātua rā, ko tae atu rātou ki tōna taha, me ngā kaimahi katoa, me ngā kaimahi katoa, ā, me ahau katoa e wae atu ana au, hena koa e taea e koe te haere mai, horakau kē koe e ngenge ana, O kāhore e taea e au, ko, ko tae mai. He kaumātua hūmārie. I roto i te pono o tēnā kupu, te hūmārie. Āe, āe mārika. Haere mai, haere mai ki te pōhiri aroha ki a koutou o te hunga kāinga. I hākai ia mō tana huritau 80 tau kia hakatūngia e tana whānau ki runga o Rewiti. Koia tēnā ko te tūmanako o te whānau, ka oti ki tēnā, tana huritau ki runga o o Rewiti. Ka mutu tana whānau e waea mai ana ki ahau, Oh aunt, E pēnei, e pēnā ana, e pēnei, e pēnā ana te haka haere o te, te rā haka nui i te huritau mō Matua. Pēhea wau hākaaro mō tēnei, mō tēnā, me pēnei, me pērā? Ka mea atu au, Oh, āe, hoino ko oti kē i a koutou te tuku ngā pānui ki te nuinga? Oh, āe. Taio ka pātai, I hakaro koutou te tuku pānui atu ki te Governor General? Ooh, no. E ko tāku, ha! He tino aroha tō te Governor General kia Matua Takutai. Hena kua tonoa, tonoa he pānui. Mena ka kore taea, hoino ka hari ia i whiwhi pānui. Na, waihotia atu ki tēnā. Horekau kē i roa, a muri iho ake, ka waea mai te whānau ki ahau, Oh, aunt, kua hakahokia mai te, te, te pānui nei ki te Kāwana Tianara, e hakae ana rāua ko tana wahine ko te puta ki te rā o, o Matua. Ka whai, Ho, ka hari hoki tēnā, e ko tāna, Ho, e hia koa ngā pirihimana kua tae mai ki konei ki te tirotiro, pēhea e taea e mātou te tiaki i te Kāwana Tianara nei? Mea atu, ā, hoino, kia kite te kanohi a Matua i te Kāwana Tianara me te katoa i tae mai ki tōna rā, hoino he rā tēnā e kore rawa e kitea anō pea ki runga tahi o wā tātou marae. Ā, hoino, awhina te kaupapa. Ā, i runga i tēnā rā, ā, i hari, i kite te hari o te kanohi o te kaumātua rā, ehara ki te Kāwana Tianara nahe, ehara, ā, ki a te Minita mō te Tari Māori, a Pita rāua ko tana wahine, ehara ki a Dame Kath Tizard me tana kōtiro, nahe, o ngā pirihimana nei nahe, engari tana kitenga i wana irāmutu, i wana hākoa i ngā, i ngā mokopuna e omaoma ana, pēnā anō te hari o tana kanohi ki wēnā i tana hari ki te Kāwana Tianara nei. Koia tērā ko te āhua o te kaumātua nei. Engari i taua rā, i, i noho au i tōna taha, i te mea ko i oti ai i te whānau, ā, i te mea horekau ā, te whaea na, a, a Whaea Vaidi ki tōna taha, ā, ka oti i te whānau, oh, me hakanoho ko ahau ki tōna taha, hei kaitohetohe atu, tautohetohe atu ki a ia. Na, i runga i tēnā, ā, mahamaha ngā kōrero i kōrerohia ai, mahamaha ngā, ngā mea i puta i tēnā, i tēnā, i tēnā. Engari ko te mea i tino miharo, i tino miharo i tērā rā, e takutai te kaumātua nei, i kite ia, ā, te Kāwana Tianara me tana wahine e kai tuna ana. I tae tuna ki runga ki te tēpu, nā, kātahi te, te Kāwana Tianara me tana hoa rangatira, hēnga atu te kai tuna, ka mutu horakau roa te mau o, o, o ngā tuna nā i roto i te wai keri waho iho ake i te marae. Ka, ka, ka whakaparangia te ngā tuna, kātahi ka pawangia, nā, kai tuna atu ana te Kāwana Tienara. Nā, i runga i wēnā mea, ā, tika ana anō te kaumātua nei kia whiwhi i ōna rā. Engari i pēnei tana kōrero ki a ia, Ho, tō rā mutunga, tō rā nui mutunga, ko tō 70. Nā, i a ia nei nā ko tō 80. Nā, mō te 90, mai i konei ki te 90 tō 81 ki McDonald's. Me tō rua, toru, whā, rima, noa atu ki McDonald's. Horakau, horakau he o tēnā, e ko tāna. Oh, he tangata, tangata e, e, e kore rawa mutu te kōrero mōna. No, e kore ngā taenga atu ki ngā pirihimana, ka noho ia ki roto i ngā pirihimana hei kai awhi, he kai tohutohu atu ki ngā pirihimana, ā, hakoa ki hea, ā, ka mate tangata i runga i ngā wāhi hanga whare nei ki roto o Tāmaki Makaurau, koia ka karangahia kia, kia, kia haere ki te whakatapu ai te wāhi rā i te mea kore ngā kaimahi e hoki te mahi kia whakatapungia rānō tō rātou wāhi mahi wēnā mea katoa e, e hākoa He aha hakoa ko wai e karangahia ake ana i te kaumātua ra, ka haere te kaumātua. Ka haere ka awhi ake. Koia tēnā a, hei mea mō Ngāti Whātua, koia, mena ka korero Ngāti Whātua a Wairaini waho iho ake i a Ngāti Whātua, ko te ingoa tuatahi ka mōhiongia, Ko te kaumātua nei, ko Takutai. Āe, tika ana anō. Ko ia te tangata awhi me te manaaki, ā, hākoa ko wai, tika ana anō, nōna te ingoa ka mōhiongia ki waho iho ake i a, i a Ngāti Whātua. Mōku ake mōna, haere tonu nā manaakitanga ki runga ki a ia, ā, kai a ia te mana, mō te hāora, mō te miniti, mō tōna mahi mutunga i runga i te mata o te whenua. Engari, mai tēnei wā tae atu ki tērā, kia kaha tonu te matua ki te mahi ō mahi. I roto i wana nena mahi, tōna oranga, oranga o tōna iwi, o tōna whānau, o tōna hapū. Koina tōku nena kitenga. A hoino rā e te pāpā e Takutai, he hōnore nui tēnei, ā, mōku nei nā te kōrero, i wētahi kōrero e maumahara atu ana i wā tāua kōrero, i wā tāua haereerenga, ā, i wā tāua mahi, mahi tahi ai tāua. A hoino rā ko te. Tūmanako o te whatumanawa kia rō ai koe ki runga i te mata o te whenua hei awhi tonu mai koe i a mātou a wō tamariki i runga i wō marae o roto o te Kaipara. Nō reira e te Pāpā e Takutai e mihi atu ana ki a koe. Tēnā koe. Nō reira e te Pāpā e Takutai, tēnei rā te mihi a Waka Huia Ki a koe mōu i tuwhera mai i tō whatumanawa hei tauira mō tātou katoa.